Шӑматкун Чӑваш Енре Пӗтӗм Раҫҫейри пекех нацисен кросӗ иртрӗ. Чупу кунне сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакан 61 пин ҫын хутшӑнчӗ. Шупашкарта спорт уявӗ яланхи пекех кӳлемӗшре пулчӗ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, чупӑва 16 пин ҫын пухӑннӑ. Спорта юратакансен йышӗнче, паллах, ватти те вӗтти те. Хастарсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Старта тухакан кашни ҫын ҫӗнтерӳҫӗ пулнине палӑртрӗ. Вӑл Олимп чемпионӗсене, спорт ветеранӗсене, ҫамрӑксене тӗслӗх кӑтартнӑшӑн тав турӗ, паллӑ спортсменсене алла ҫыхмалли сехетсем парнелерӗ. Спорт уявӗсенче Михаил Игнатьев хӑй те яланах малтисен ретӗнче. Хальхинче те вӑл ВИП-чупӑва ертсе пычӗ. Унпа пӗрле депутатсем, министрсем, районсемпе хуласен пуҫлӑхӗсем, спортсменсем старта тухрӗҫ. Кун пек спорт уявӗсем кирлӗ пире мӗншӗн? Пӗрремӗш, пӗтӗм ҫынсем кунта тухаҫҫӗ. Ҫамрӑксем те, пӗчӗк ачасем те, ваттисем те. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, ҫынсем ҫакӑнта пуҫтарӑнса савӑнаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫаҫҫӗ, кӑмӑл-туйӑмсене хӑйсене ҫӗклеҫҫӗ, малашне хӑйсемпе пӗрле тата ыттисене илсе тухаҫҫӗ. Вӑл калать мӗн пирки? Вӑл калать, кӑтартать халӑх туслӑ пурӑннине, халӑх вӑйлӑ пирӗн, маттур, пултаруллӑ. Чи йышлӑ ушкӑнра йӑлана кӗнӗ йӗркепе шкул ачисемпе студентсем пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӗрлӗ дистанцире палӑртрӗҫ. Ҫавӑн пекех чи аслӑ тата чи кӗҫӗн спортсменсене уйрӑммӑн чысларӗҫ. Чупу пур хулапа районта та иртрӗ. Трак тӑрӑхӗнче сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем Упирен пуҫласа Красноармейскине ҫити чупрӗҫ. Районта йӑлана кӗнӗ ҫак ӑмӑртӑва кӑҫалхипе 49-мӗш хут йӗркелерӗҫ. Старта шкул ҫулне ҫитмен ачасенчен пуҫласа профессиллӗ спортсменсем таранах тухрӗҫ. Кӑҫал ҫӗнтернине кура килес ҫул та манта хутшӑнас кӑмӑл пур. Питӗ савӑнатӑп йышлӑ пулнишӗн. Кӑҫал та улт ҫӗре яхӑн хутшӑнакан пулчӗ чупӑва. Вӑл питӗ кӑмӑла ҫӗклет. Муркашсем нацисен кросне халалласа Олимп чемпионӗн Валентина Егоровӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Ку ӑмӑртӑва 900 яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Муркашсен спортпа туслӑ пулмалли майсем ҫулсерен лайӑхланса пыраҫҫӗ. Шкул ачисем анчах мар, кӑштах вӑйпитти ҫынсем те активлӑ хутшӑнаҫҫӗ, ҫавӑн пекех ветерансем те пирӗн активлӑ хутшӑнаҫҫӗ тӗрлӗрен ӑмӑртусене. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑр енчен эпир пӗтӗм условисене туса пама тӑрӑшатпӑр. Кашни эрнерех мӗнле те пулин соревновани пӗтӗмпе район шайӗнче пирӗн 60 ытла тӗрлӗрен ӑмӑртусем ирттеретпӗр ҫулталӑкне. Ҫӗнтерӳҫӗсене уйрӑмшарӑн та ушкӑнсенче те палӑртрӗҫ. Хисеп хучӗсемпе, медальсемпе тата хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Хӗвеллӗ ҫанталӑк тата хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм вара кашни район-хуларах хуҫаланчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Юрий Васильев, Иван Макеев.